trong lại chăng được sao mình ấp đăng tha xâm lên vì lư tộc tộc đấy sao ấy rồi cho tôi sẽ đạp từ vấn dân lần vẽ cái đà máu bàn cài sầm rồi bàn hai chị máu vì đôi mịch này thì rồi lồng mà chẳng sao mình lư sẽ lên tộc tộc ở đây lư chẳng sao giờ đây dân phải bài này mở thôi tay xạ sân này nhiều để sạc xa tam lái sân về xâm lên ở lò ấy chui comment prap phóng sân về xâm lên ở lò sao mình nhấn phải bài lư sẽ lên tộc tộc chui comment prap phóng rồi lô xâm lên ở lò trong cái lại chẳng thế đó right đại rồi nè ở vật côn nâng ở côn nhiệt nhôm là bàn chui comment sao mình ở bàn mờ screen rồi đây sẽ xé chân từ ở đằng sẽ lên vì miền thành nhà hà hai chia rồi lông đôi mà sao mình còn đấy bạn này thế nè chẳng tùy việc niệm mà mình dừng five precepts lie at the foundation of all Buddhist practice. Okay, yeah. Good evening. Come in. Sal pram nó cứ chia mù lực than krư này cái tiền all Buddhist practice cứ cách bạn đấy bắt na môi cái đôi nè sal pram nó cứ chia bát krư sầm khăn và ăn miên sal pram thế chẳng thơ tiến có sơ bồ đề sật chẳng chầm ra sơ ma thị có việc bạ chẳng hay ban lục tầm đại ta five precept nó cứ chia very fundamental rồi có foundation of all Buddhist practice bây giờ đặt sơ na môi hái bị bạn nâng từ chầm ra sơ ma thị rồi có từ bây giờ cả oi tiền cái đây nè dân oi tiền rồi ấy mấy bên tay dân đặt hà bát na môi tới có dân mình bàn lại thì chia bậc cô đại và xa chia xa vẹn đó là o đại group ở đây bát Phật Sasana đây nè so this is the opposite nè the five precepts or the five training rule need to be abandoned or refrained. So these five factors in reverse need to be practiced. This side need to be practiced among the five precepts yesterday that we have learned. Nà pana chấm nút đôi pana nhưng trời miền này cái tiền thì sao bà lấy thêm mấy meta là chấm nút đôi pana nà nhưng trời chấm ra meta thò nè sal sikha bát pana nó cứ chế tần á chia hai về chạ kê rì giá nhang sát miền chỉ vất ở lại cho phần đó cứ sầm lạp sạch chân dân trời về chạ cả sầm lạp sát dân trời ao dập thầy ao meta ok meta loving kindness or loving friendliness ông phở piện này các bạn đấy ông lễ phở piện nó là bậc cây này một này loving friendliness nó có meta đó meta thọ năng mới tiết cái hai boundless love meta is a kind of love which is boundless unconditional love but the love which is rooted in attachment is not pure love it is sensual pleasure so it will be resulted in suffering because it has a root cause of attachment. So this metta or kindness or compassion is the what we call boundless love.
boundless love or unconditional love អាហ្នឹងគឺគ្មានព្រំដែនគ្មានលក្ខខណ្ឌទេណា unconditional វាមានលក្ខខណ្ឌអត់ចង់បានអីជាការតបស្នងមកវិញទេយើងធ្វើគឺដើម្បីឲ្យអ្នកដទៃបានសុខដូចជាការឲ្យអភ័យការស្រឡាញ់រាប់អានមនុស្សទូទៅដោយសុទ្ធចិត្តអញ្ចឹងយើងអត់មែនធ្វើដើម្បីទទួលបានផលប្រយោជន៍អីមកវិញទេគ្រាន់តែយើងចង់ឲ្យអ្នកដទៃបានសុខឯង unconditional love ហ្នឹងគឺមេត្តាទេណាមេត្តានេះគឺជាសេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏បរិសុទ្ធមិនមានការជាប់ជំពាក់ដោយតណ្ហាដោយឧបាទានបែបណាមួយទេដូច្នេះសេចក្តីស្រឡាញ់បែបនេះទៅជាសេចក្តីស្រឡាញ់ដ៏បរិសុទ្ធដែលវាមិននាំមកនៅសេចក្តីទុក្ខទេពីព្រោះយើងធ្វើចេញអំពីចិត្តដែលស្រឡាញ់រាប់អានអ្នកដទៃដោយពិតប្រាកដអត់ចង់បានយ៉ាងនេះមួយយ៉ាងនោះមួយទេសេចក្តីស្រឡាញ់នេះណាវាអត់ជាប់ជំពាក់អញ្ចឹងទៅក៏អត់មានឬគល់ដែលនាំឲ្យកើតទុក្ខដែរវាមានតែរីកចម្រើនពេលដែលយើងចែករំលែកនៅមេត្តាដល់អ្នកដទៃណារហូតដល់ក្នុងពុទ្ធសាសនាហ្នឹងមានការចម្រើននៅមេត្តាភាវនាទៀត In Buddhism this metta becomes a kind of meditation we call metta bhavana the meditation on metta on loving kindness we have to develop each and every day of our life to train our mind to have loving kindness or compassion to each and every sentient being. So it becomes a technique of meditation as well in Buddhism. We call metta bhavana like this. Metta bhavana, kind of meditation. So abandon or refrain adina dana. The second training rule is to refrain from stealing or taking what is not given. In opposite to this, we have to practice generosity. លះបង់នៅការលួចទ្រព្យសម្បត្តិគេយើងត្រូវតែរៀនបរិច្ចាគរៀនធ្វើទានណាសប្បុរសធម៌ហើយណារស់នៅតាមសមាជីវោ right livelihood ហ្នឹងគឺរស់នៅមិនកាប់កេងប្រវាញ់មិនលួចមិនឆក់មិនប្លន់ហ្នឹងឯងគេណាហើយយើងនឹងរៀនបន្តិចទៀតនេះយើងនឹងរៀន what is a right livelihood ហើយទី3 abandon the kame sumachachara ណា sexual misconduct but to practice contentment ពេលថាម៉េចទៀតមិញភាសាបាលីថាម៉េចទៀតឡើងនេះចាកៈអញ្ចឹងនេះផ្ទុយនឹងអត្តនេទានណាចាកៈណាបរិចាកៈឬចាកៈណាចាកៈគេណារៀនលះផ្ទុយពីលួចគឺត្រូវតែលះចម្រើននៅការលះណាអត់លួចទ្រព្យសម្បត្តិគេប៉ុន្តែយើងមានតែរឿងរៀនឲ្យទានបន្ថែមណាដល់កាមេ contentment នេះគេសតិរៈសន្តោសៈសន្តោសចំពោះប្រពន្ធកូនអ្នកដតីអញ្ចឹងឯងមានសតិរៈដែរអញ្ចឹងឯងចាំឯងណាសតិរៈសន្តោសៈណាសន្តោសណា contentment ហ្នឹងគឺពេញចិត្តដូចថាយើងគ្រប់ចេះគ្រប់ contentment kind of happiness right you feel you សន្តោសអូខេណាចេះសន្តោសគឺគ្រប់ចេះគ្រប់នៅក្នុងរបស់ដែលយើងមានទេណាសន្តោសៈសរសេរបែបនេះមែនទេសន្តោសៈសន្តោស is contentment yeah or respect for a faithfulness in a marriage this is to avoid from sexual misconduct, but we have to respect the faithfulness in our marriage and also the contentment. Practice contentment. What does it mean? Like practice being happy in the marriage? Yeah, happy or feel satisfied for what you have. Yeah. Do not expect more. If you expect more, you will have betrayal towards your marriage. So be contented. Contentment is the best happiness actually. Being satisfied with what you have. Do not feel greedy or feel attached. Just I want more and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  more. So when we have attachment to get more and more, the suffering also we gain more and more suffering at the same time. Because the attachment is the root cause of
suffering. When there is attachment, there is suffering. When there is much attachment, there will be much suffering. Less attachment, less suffering. No attachment, no suffering. Right? That's right. Okay. And number 4, avoiding from the false speech. We practice honesty. Do not tell lie, but be honest, be truthful. Sacha thoa thế nè, smart trắng, sacha, nè, sacha thoa loyalty, phép cái đây phép rồi có, phép smart trắng đôi kia, almost the same word. Sura, refraining from alcoholic or intoxicating drinks and drugs. We practice mindfulness because alcoholic drink and drug leads to carelessness. ចឹងទី 5 យើងវាចាក់នៅការប្រើប្រាស់ខ្សែបនៅគ្រឿងសង្វឹងនិងគ្រឿងញៀនដែលជាហេតុនាំឲ្យសតិរបស់យើងបាត់បង់ណាធ្វើឲ្យបាត់បង់សតិធ្វើឲ្យភ្លេចភ្លាំងបាត់បង់ការចងចាំអីក៏ដោយសារគ្រឿងសង្វឹងគ្រឿងញៀនវាបំពុលខួរក្បាលយើងទេណាវាទៅសម្ដំថ្លើមហើយវានឹងធ្វើឲ្យអសកម្មដល់ខួរក្បាលយូរៗទៅនឹងកាន់តែចុះខ្សោយទៅអញ្ចឹងជំនួសដោយការប្រើគ្រឿងសង្វឹងគ្រឿងញៀនផឹកស្រាផឹកអីហ្នឹងយើងខំប្រឹងចម្រើននៅគេទៀតសតិចម្រើននៅសតិរបស់យើងដោយការចម្រើនសមាធិការរលឹករឿយៗអីជាដើមហ្នឹង develop our mindfulness. Okay, I will write down the 6 disadvantages of sura, of intoxicated drinks. បងកត់ចាប់នៅខ្ញុំណាកត់ទោសគុណវិបត្តិរបស់សូរ៉ា6យ៉ាងតែពិតទៅព្រះអង្គខ្លះលោកចេះណាប៉ុន្តែខ្ញុំណាចង់កត់ជាភាសាអង់គ្លេសឲ្យ Yesterday the video live was a little bit noise, so I did not see the comment. Okay. No noise today? Yeah. Okay. Yeah. They said okay and welcome everyone. Okay. Cắt rồi nhé thì này. Cắt hai đấy. Okay. Đưa là chọn phải xây. Này là lốp nhé. So just now it's a summary of the 5 precepts, okay? You know what to be refrained, what to be abandoned, and what to be practiced. Lấy là cắtពីគុណសម្បត្តិ 6 យ៉ាងរបស់សូរ៉ាដែលមានសម្ដែងនៅក្នុងសង្គាលវាទសោតទេណា 6 disadvantages of Giờ pi con bị bắt và mùi giang đây krương sờ vần intoxicating drink đấy krương sờ vần one loss of wealth,
ទី1គឺធ្វើអីវិនិច្ឆ័យទ្របណា ill health or poor state of health នឹងគឺធ្វើអីគេទៀតមានជំងឺច្រើនណាតែចាំមកកន្លែងនេះទៀតណាកន្លែងចាំងនេះណាចឹងចាំងហ៎ poor state of health ហ្នឹងគឺវានាំឲ្យមានជំងឺច្រើនជាប្រភពនៃជំងឺទេណាផឹកស្រាហ្នឹងគ្រឿងស្រវឹងណា liability nênមើលចាំងនេះនេះចាំងនេះទៅនេះនេះណាអូខេអរគុណ liability to disease ណាទី2ហ្នឹង poor state of health ធ្វើឲ្យសុខភាពរបស់យើងទ្រុឌទ្រោមឬក៏ថាងាយនឹងឆ្លងងាយនឹងកើតជំងឺផ្សេងៗ liability ណាមកទៀត a source of disgrace អីគេ source of disgrace ទៀតគឺជាប្រភពនៃអីគេអបកិត្តិយសណាធ្វើឲ្យអបកិត្តិយសពាក្យមួយគេហៅ a bad reputation a bad reputation អាហ្នឹងគេឈ្មោះអាក្រក់ទេណាផឹកស្រាគេទេសដៀលចាំបញ្យល់ក្រោយ stupidity or shameless and indecent behavior ទី6 lead to quarreling ណាបង្កចំនួនធ្វើហិង្សា to quarreling weaken ណាយើងក៏ damage to one's limb or weaken
okay. If you see any misspelling or mistake, please correct me. Sometimes I may write, I may confuse. Very clear. Mm-hmm. What? It's very clear. Clear? Okay. Lots of well posted up now. This is the 6 disadvantages of Sora ណាគុណវិបត្តិ6យ៉ាងរបស់ស្រាដែលមានសម្ដែងនៅក្នុងប្រសូតក្នុងប្រសូតសង្កេលវិរសូតណាប៉ុន្តែភាសា This is a original text extracted from the Buddha discourses called the Sigalovada Sutta នេះគេសេតាមអង់គ្លេសបាលីគេណាគេសេ Sigalovada Sutta. This is the source you can find on internet about the 6 disadvantages the Buddha advised to a young Brahmin, a young man who asked the Buddha what should he practice in order to live a happy life. So among them the Buddha asked to observe the 5 precepts. Sutta, yeah, discourse. The soul đây nè, sutta nó discourse. Dừng riêng đôi tay, việc nghe muốn. Cái nào discourse nó cứ the soul. Đôi Dhammacakkappavattana Sutta, the discourse on the turning the will of the Dhamma or setting in motion the will of the law. The sutta means discourse. ខ្មែរយើងកាពីខ្មែរយើងហៅសង្កេលវាទសោតទេណាដែលដកស្រង់រឿងទោសគុណវិបត្តិ6យ៉ាងរបស់ស្រា អានទាំងអស់អង្គកាត់វិញណាកលត់ចេះអានមានពាក្យខ្លះជ្រៅដែរ loss of well loss នេះប្រែថាការបាត់បង់ទេណាការវិនាសទៅនៃទ្រព្យសម្បត្តិយើងប្រើប្រាស់គ្រឿងសង្វឹងវាបើនិយាយពីគុណសម្បត្តិមិនមែនថាអត់ទេប៉ុន្តែដោយច្រើនវាសម្បូរតែគុណវិបត្តិអញ្ចឹងអ្វីដែលពុទ្ធលោកសម្ដែងមកនេះគឺដើម្បីដាស់តឿនឲ្យយើងមានស្មារតីណាហើយព្រោះក្នុងចំណោមគុណវិបត្តិរបស់ស្រាហ្នឹងវាតាក់ទងរឿងមួយសំខាន់ដែរគ្រឿងសង្វឹងហ្នឹងធ្វើឲ្យបាត់ការចងចាំអប្រាជ្ញាហើយឆាប់ភ្លេចឆាប់ពង្វែងពីព្រោះយើងសើញឹកញាប់ពេកទៅឆាប់ពង្វែងឆាប់ភ្លេចណានឹងសិតតែគុណវិបត្តិអញ្ចឹងទី1អូខេ loss of wealth ណាគឺវិនាសទ្រព្យសម្បត្តិអក្សរាយើងយល់ខ្លួនឯងហ្នឹងហើយបើយើងមិនប៉ាវគេប៉ាវយើងអស់ទៅអស់មកបើគេធ្លាប់ប៉ាវយើងហើយថ្ងៃក្រោយយើងទៅអត់ប៉ាវគេអត់កើតទៀតអត់ទៅគេទាទៅប៉ាវទេអញ្ចឹងមិនថាហ្នឹងវាជាប្រភពដែលនាំឲ្យអស់លុយអស់កាក់ណាហើយស្រួលតែអត់មានលុយប៉ាវគេហ្នឹងលក់មាន់លក់ទាលក់កោលក់កបីដើម្បីជប់លៀងក៏មានដែរហើយដោយវិធីជប់លៀងទាំងឡាយនៅស្រុកយើងអីកម្រថាអត់មានស្រាណាអញ្ចឹងជប់លៀងម្ដងសួរថាអស់លើស្រាហ្នឹងប្រហែល100 ប្រហែល$1000ទៅប៉ុន្តែនិយាយអញ្ចឹងអ្នកលក់ស្រាខឹងទៀតតែទៀតយើងរៀនពី
សមាអាជីវៈហ្នឹងនិយាយពីចំនួនដែលខុសធម៌ខុសច្បាប់សាសនាណាវាបាបជាបាបកម្មទោះបីយើងជឿមិនជឿក៏ដោយប៉ុន្តែកម្មវាជារឿងពិតវាជាច្បាប់ធម្មជាតិកាលណាយើងប្រព្រឹត្តបែបណាយើងនឹងទទួលផលបែបនោះអញ្ចឹងសូម្បីនៅក្នុងសមាជីវៈហ្នឹងចំនួនមុខរបរដែលខុសធម៌មួយហ្នឹងគឺជួញគ្រឿងសង្វឹងគ្រឿងញៀនថ្នាំពុលអីហ្នឹងកណាអាហ្នឹងសិតតែនាំឲ្យយើងទទួលនៅបាបកម្មណាហើយបើយើងអត់ដឹងហើយយើងអត់សិក្សាទៀតអាហ្នឹងវាថាធ្វើទាំងខុសទាំងបំពេញហើយយើងត្រេកអរទៀតវាកាន់តែធ្ងន់ធ្ងរទៅតែទោះបីយ៉ាងណាទោះបីថាយើងលះមិនទាន់បានតែបើយើងដឹងថាហ្នឹងវាគ្រោះថ្នាក់ថ្ងៃណាមួយយើងគង់តែកើតសង្វេគឬក៏ថាយើងកាត់បន្ថយអាភាពសบายជាប់ជំពាក់នៅក្នុងទង្វើអាក្រក់អស់ហ្នឹងណាអូខេឥឡូវទី1 loss of wealth ណាបាត់បង់ទ្រព្យសម្បត្តិទី2 poor state of health ឬក៏ liability to diseases ណា poor state of mind គឺធ្វើឲ្យសុខភាពមកយើងទ្រុឌទ្រោមណា poor ហ្នឹងខ្សោយ state ហ្នឹងគឺស្ថានភាពនៃសុខភាពអាការៈសុខភាពរបស់យើងគឺខ្សោយមានន័យថាធ្វើឲ្យសុខភាពទ្រុឌទ្រោម liability ហ្នឹងងាយហ្នឹងនាំឲ្យកើតរោគផ្សេងតាមវិទ្យាសាស្ត្រណាចំណានដូចនៅចាំគេធ្លាប់ដាក់បដានៅចិត្តមុខវត្តមហាមន្ត្រីយើងហ្នឹងឃើញថាតាមពេទ្យណាតាមរយៈគ្រឿងសង្វឹងហ្នឹងបណ្ដាលឲ្យកើតជំងឺ206 kinds of disease that can be caused by taking intoxicated drinks and drugs according to the biology or the doctor 206 kinds of disease និយាយថានៅពេលដែលជាតិសង្វឹងចូលទៅអា immune system របស់យើងវានឹងកាន់តែទ្រុឌទ្រោមទៅប្រព័ន្ធការពាររាងកាយរបស់យើងវានឹងចុះខ្សោយអញ្ចឹងជំងឺវាងាយនឹងកើតតាមពិតនៅក្នុងខ្លួនរបស់មនុស្សយើងសិតតែមានជំងឺគ្រាន់តែវាកម្លាំងយើងនៅក្មេងរៀងខ្លាំងជាងវាទៅជំងឺវាអត់សូវមានកម្លាំងយើងអាចគ្រប់គ្រងវាបានប៉ុន្តែនៅពេលដែលយើងមានអ្វីមួយដាក់ចូលទៅកម្លាំងរបស់យើងរៀងខ្សោយជាជំងឺវាងើបប្រូចឧទាហរណ៍ថាយើងសុខភាពល្អសុកអញ្ចឹងឯងយើងបរិភោគអាហារណាដែលហិលដាក់បន្តិចមកឈឺពោះគោទប់ទឹកអង្ការទៅពេទ្យអង្ការទៅអីចុកពោះចុកអីអញ្ចឹងណាតាមធម្មតាមនុស្សយើងមើលទៅហាក់ដូចជាអត់មានឈឺអីទេប៉ុន្តែយើងគ្រប់គ្នាសុទ្ធតែឈឺព្រោះតែយើងអត់ដឹងថាអាកោសិកាខាងក្នុងខ្លួនយើងហ្នឹងវាធ្វើការយ៉ាងម៉េចខ្លះប៉ុន្តែយើងសាកទៅយើងដឹងហើយដល់ពេលយើងមានគ្រឿងសង្វឹងអីចូលទៅបន្ថែមទៀតវាទៅកំសោយប្រព័ន្ធការពាររាងកាយរបស់យើងអញ្ចឹងវាជាហេតុនេះនាំឲ្យកើតជំងឺផ្សេងទៀតអានេះតាមពេទ្យណាកណាតមស្រាកណាតមបរិយតមស្រាហើយបានកូនល្អហ្នឹងកណាវាប៉ះពាល់ដល់កណាប្រើប្រាស់គ្រឿងសង្វឹងវាមានសតិបញ្ញាអាចថាដូចក្មេងមួយទៀតតែបើសិនជាគិតពីការរៀនទៅនៅរឿងវិទ្យាសង្គមមួយជំរឿនអត់ដូចក្មេងនេះគេកណាពីមានមកទៅកណាវាប៉ះពាល់ដល់បើថាយើងត្រូវមានគ័រមានអីទៀតដល់ម្ដាយឪពុកប្រើប្រាស់គ្រឿងសង្វឹងទៀតវាប៉ះពាល់ដល់ទារកក្នុងផ្ទៃទៀតណាអញ្ចឹងខាងពេទ្យកណាមិនសូវច្បាស់រឿងហ្នឹងដែរអញ្ចឹងនិយាយទៅតាមហេតុជាក់ស្ដែងណាហើយទី3 a source of disgrace ណាចង់និយាយថាជាប្រភពដែលនាំឲ្យខូចកេរ្តិ៍ឈ្មោះទេណាខូចកេរ្តិ៍ឈ្មោះមិនល្អ a bad reputation នេះ reputation ហ្នឹងប្រែថាកេរ្តិ៍ឈ្មោះអាក្រក់អ្នកប្រើប្រាស់គ្រឿងញៀនគ្រឿងសង្វឹងវាមិនដែលកេរ្តិ៍ឈ្មោះល្អទេទៀតណាហើយព្រោះវាមិនត្រឹមតែជាក់ស្ដែងវាមិនត្រឹមតែជាប្រភពនាំឲ្យមានគុណវិបត្តិទាំង6ហ្នឹងទេវាខុសនឹងសិល5របស់ពុទ្ធសាសនាទៀតណាយើងនិយាយជាក់ស្ដែងទៅហើយដោយសារយើងបើយើងជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាពិតប្រាកដហ្នឹងតាមពិតរឿងអស់ហ្នឹងយើងត្រូវតែធ្វើឲ្យបានសិក្ខាបទទាំង5ណាកណាហើយយើងសារាហ្នឹងយើងច្រើនដាច់ណាស្រុកយើងដាច់អញ្ចឹងនិយាយនេះនិយាយឲ្យដឹងទេសម្រាប់មិនមែនថា
លោកនិយាយនឹងដូចត្រឹមត្រូវអានខ្លួនឯងអត់ផឹកអីណានិយាយនេះគឺសម្រាប់ញាតិញោមណាដែលគាត់ចង់សិក្សាបើកចិត្តទូលាយដើម្បីថាសិក្សាកំណត់ឲ្យដឹងនៅសច្ចធម៌រឿងពិតគឺវាអញ្ចឹងគ្រាន់តែយើងលះបានមិនបានអានឹងជារឿងរបស់យើងប៉ុន្តែយើងត្រូវសិក្សាឲ្យដឹងការពិតណាដូចថាយើងរស់នៅក្នុងសង្គមមួយអញ្ចឹងសំខាន់គឺយើងត្រូវដឹងការពិតណាតែការទទួលយកបានធ្វើបានមិនបានអានឹងជារឿងរបស់បុគ្គលទេណាណាអូខេតបមកទៀតណា stupidity shameless indecent behavior stupidity គេទៀតវាធ្វើគេទៀតធ្វើឲ្យយើងនឹងដូចថាលីលើឬក៏ប្រព្រឹត្តនៅអំពើផ្ដេសផ្ដាស់គឺណាស្រាចូលខ្លួនហើយយ៉ាងម៉េចទៀតសំបីតែនិយាយក៏អាឡូអាឡាអាម៉ងអាម៉ាងឃើញទេដូចចឹងទៅទង្វើឡប់លីលើភ្លីភ្លើនេះ stupidity ណាអាការៈដែលបង្ហាញចេញយ៉ាងម៉េចនៅពេលដែលមនុស្សស្វឹងណា stupidity shameless អត់ចេះខ្មាស់ទេបង្ហាញគេខ្មាស់ហ្នឹងតាំងពីកាយទាំងសម្ដីទាំងចិត្តគំនិតដល់ពេលយើងស្វឹងទៅចេញចរិតសិនមកអស់ជាងការមានទុកកង្វល់អីនិយាយចេញប្រាប់គេអស់លីង indecent behavior ណាចរិតវាគេថាវាអាក្រក់ណាចរិតវាមិនទៀតវា low character ណា is it right Mr. indecent Is yeah correct. like low character It's low is because decent means up it means not necessarily up. It means correct in a way that is yeah out to be like that. For example, if you do not like, for example, wear clothes in the street, then it will be considered indecent. But if you wear clothes, it is decent. It is not better than the other people. Decent is just okay, correct. Do you know what I mean? Yeah, I got it. Okay អញ្ចឹងទី4នេះណាប្រើប្រាស់គ្រឿងស្រវឹងកាលណាវាស្រវឹងហើយវាយើងអាចបញ្ចេញនៅចរិតដែលវាមិនគប្បីនឹងគួរឲ្យមើលណាខ្មាស់វាអត់វាលេងបិទបាំងគេខ្មាស់អស់ហ្នឹងចេញហើយទាំងចរិតទាំងកាយវិការទាំងពាក្យសម្ដីឯណាទី5 damage to one intelligence នេះវាធ្វើអប្រាជ្ញាទេណាធ្វើខួរក្បាលរបស់យើងចុះខ្សោយឆាប់ភ្លេចភ្លាំងណា weaken intelligence ណា yeah intelligence CE should be CE here okay sorry ណា CE ណា okay there should be noun នៅឆេងនេះផង not T not adjective ណា weaken intelligence ណាធ្វើឲ្យខួរក្បាលឬក៏អប្រាជ្ញាណា weaken ហ្នឹងធ្វើឲ្យខ្សោយទេណាកុំខ្សោយនៅប្រាជ្ញារបស់យើងហើយហ្នឹង mental faculty គេទៀត mental ហ្នឹងតើតើចិត្ត faculty ហ្នឹងគឺ entry ដូចថាតិចភ្នែក five faculties that we have so it costs អានេះចង់និយាយពីផ្នែកផ្លូវចិត្តតើតើនឹងគេហៅentry អញ្ចឹងទេណាភាសាបាលីអញ្ចឹងណាentry គេណានេះ entry ពាក្យ faculty ហ្នឹងភាសាបាលីយើងហៅ entry ប្រាសាទអញ្ចឹងណា entry ដល់ពេលនេះ mental នេះម៉ាញគេណាអញ្ចឹងភាសាបាលីយើងហៅentry វាធ្វើឲ្យខ្សោយផ្នែកប្រាជ្ញាពាក្យតែមួយហ្នឹងប៉ុន្តែភាសាបាលីយើងហៅថាentry ណាដល់ពេល wisdom faculty មកបញ្ញន្ទ្រីណាបើយើងសេជាអានតាមនេះបើបាលីentry យៈសេតាមបាលីទៅentry យៈទៅណាមិនបាច់ដាក់នេះបានអូខេentry យៈអូខេ you know the Pali word mental faculty this means no yeah panya is wisdom mental Pali is mana and this is endriya so it become manindriya mind faculty or mental faculty in Buddhism yeah faculty endriya like life faculty yeah manindriya this is a Pali word you can find in Google also yeah manindriya ណាហើយទី6 lead to quarreling or violence ណាគ្រឿងស្រវឹងហ្នឹងនាំឲ្យកើតនៅចំនួនឬក៏អំពើហិង្សាបង្កនៅអំពើហិង្សាផ្សេងអូខេលើកាត់ហើយខ្ញុំណាត់លុបវិញ
Okay, now we go to right livelihood. ឥឡូវយើងចូលទំព័រទី20 on page 20. What is a right livelihood or right vocation? Okay, now let's read first. តោះបងមើលខ្ញុំណាអានឲ្យស្ដាប់មកត្រួស The layman should only pursue an occupation that does not cause harm or injustice to other beings. To practice deceit, treachery, fortune-telling, for example, are regarded as wrong livelihood. The traditional traits from which the layman is debarred are dealing in arms, living beings, flesh, intoxicating drinks, and poison. The professions of a soldier, fisherman, hunter, etc. are also included. He should be free from greed in financial dealings. He should be honest and upright. He should have nothing to do with prostitution of any kind. He should have a sense of service and duty in life. Okay, let's translate together. What's the layman? ក្រហមទេណា layman ស្មើពាក្យថា laity ណា អូខេ layman or laity នេះពាក្យ laity នេះកត់គេថ្ងៃមុនដែរក្រហមណាជីវិតជាក្រហមជាប្រសក់ដកប្រសង់ចេញទៅណាជីវិតជាក្រហមនោះ should only pursue គួរតែស្វែងរកឬក៏ប្រកបមុខរបរ pursue ណាស្វែងរកឬប្រកបបើ pursue study អាហ្នឹងគេរៀនបន្តការសិក្សាអញ្ចឹងទៅក្នុងជីវិតជា career វាគេគួរតែប្រកបមុខរបរណា occupation មុខរបរទេណា job គេគួរតែប្រកបមុខរបរណា that does not cause harm ដែលមិនបង្កនៅអីគេរៀន harm បង្កគេមិនប៉ះពាល់ដល់អ្នកដទៃមិនបៀតបៀន harm ណាមិនធ្វើទុក្ខបុកម្នេញ or injustice ឬក៏បង្កនៅអីគេរៀនអយុត្តិធម៌មិនបង្កនៅភាពអយុត្តិធម៌ to other beings ដល់អ្នកដទៃឡើយ being ហ្នឹងសត្វហ្នឹងគឺមនុស្សហ្នឹងមនុស្សគឺជាសត្វដែរតាសត្វមនុស្សអត់ទាន់ប្រាប់ទេណា to practice deceit នឹងខ្ញុំណាគាត់ប្រកេនអូខេណាលុបនេះលើកណ្ដាលខៀន Yes. What? It says the professions of a soldier, fisherman, hunter are also included. But how is it possible to include all those professions, especially soldier? I understand, but fisherman and hunter, for example, how can people eat fish if they are a fisherman? Yeah, that is why this is why the Buddha taught this in his teaching, because he just want to what we say, just want to give the knowledge or impart the what we say to reveal the truth that leads to right livelihood. Even though we have excuses, so many excuses, because I have to live, I have to eat fish, I have to this and that. This is your business. But he just want to let all of us know that what is the right livelihood. Because the livelihood means shouldn't be causing harm to any living beings. So any profession that leads to killing or harming, this should be avoided. Why he said so? As you said, like a profession of soldier. As a soldier, you have the job or duty to protect your country, your land. This is right in the sense of secular or in the sense of worldly
worldly life. But he just want to reveal the truth that this will result in bad karma, in bad action, even if not in this life, but in life after. Because the law of karma, as we know as it is the natural law, the universal law. What one does, one will receive that. What goes around comes around. Even though you have excuses for to live in this life and to observe or practice in the name of your profession, but the universal law does not discriminate whatsoever. If you do bad in any way, in any reason, you must get bad. If you do good in any reason, you will get good. Like that. So we have to differentiate between the what we say the law of a country and a universal law. The secular and the spiritual. Yeah, secular and spiritual. Question about that is, for example, in Cambodia there are a lot of fishermen, right? Yeah. So would you say that a fisherman cannot, if he cannot have the right livelihood, so would you say that he can still follow the other rules of the Eightfold Path, or they can still, but as you know that as long as you're still committing bad karma, where there is a cause, there is a karma, you will have to born again and again in order to enjoy the benefit, enjoy the result that you have done that cause. So the samsara, the cycle of suffering, will prolong for you as long as you keep performing or keep doing the karma. Because in Buddhism, when one wants to liberate completely from the cycle of suffering, first they have to cut down the root cause of performing any action. Even at the stage of arahanthood, those who have attained the full enlightenment, because they will not be reborn again, they just pass away and no more return. So their suffering is already ended. No more rebirth, no more suffering. So those, they have to uproot the root cause of karma, the root cause of being born. So the root cause is attachment. Even attachment to good deed also should be avoided. So their action, when the mind is totally pure, whatever they do, without any expectation of result, even they do good, but they don't respect the result. So when there is no attachment and expectation even to the good deed that we do, and then their action becomes purest or highest, that cannot bear the fruit. And when there is no fruit bearing, you don't have to come to be reborn again in order to enjoy the fruit, because there is no more fruit, because you never expect the fruit. So at this stage, I shall tell you, if a Buddhist monk who have studied deep in Buddhism, they will understand the Kiriya Chitta. Kiriya Chitta. This is the mind of Arahant. នៅក្នុងអភិធម្មទេណាណាពងបញ្យលគាត់សួរពីរឿងដូចមុខរបរជាទាហានជាអ្នកនេសាទបើសិនជាវាខុសជាសមាជីវៈអញ្ចឹងធ្វើមិនការពារប្រទេសធ្វើអីបានអញ្ចឹងខ្ញុំណានិយាយថាមួយជារឿងច្បាប់រដ្ឋតែច្បាប់សាសនាច្បាប់កម្មផលនេះអត់រើសអើងអត់មានហេតុផលអត់មានលេសទេកាលណាធ្វើអាក្រក់វាត្រូវទទួលអាក្រក់នេះគឺជាច្បាប់ធម្មជាតិណាអញ្ចឹងគឺយើងរៀនឲ្យដឹងទៅណាហើយសម្រាប់បុគ្គលជាព្រះអរហន្តនៅពេលដែលលោកធ្វើកម្មទាំងឡាយចិត្តរបស់លោកវាលែងជាប់ជំពាក់សូម្បីតែធ្វើអំពើល្អក៏លែងជាប់ជំពាក់លែងមានតណ្ហាជាប់ជំពាក់នៅក្នុងការបានផលនៃអំពើល្អនឹងទៀតអញ្ចឹងទៅវាលែងមានការឲ្យផលដល់តែអស់ផលហើយវាមិនត្រូវមានកំណើតដើម្បីមកទទួលផលនឹងទៀតប៉ុន្តែបើយើងនៅតែប្រព្រឹត្តសាងនៅកម្មផ្សេងជាតែបន្តបកបកើតនៅសង្ខារថ្មីរហូតអញ្ចឹងអាសង្ខារនោះវាជាតតែងជាតិកំណើតណាវាតតែងជាតិកំណើតរហូតកាលណាមានជាតិកំណើតយើងនឹងបន្តវិលក្នុងវិលវត្តនៅក្នុងសេចក្តីទុក្ខរហូតសង្សារវត្តហ្នឹងណាអញ្ចឹងការងារទាំងឡាយដែលយើងធ្វើគួរតែ upgrade រហូតដល់កិរិយាចិត្តដូចជាព្រះអរហន្តទាំងឡាយដែលលោកធ្វើកម្មទាំងឡាយលែងមានការជាប់ជំពាក់នៅក្នុងផលអញ្ចឹងទៅកិរិយាចិត្តទៀត it is the stage of
consciousness of an Arahant. It only present in Arahant, those who have attained the enlightenmenthood or Buddhahood. So I write down for you this word in the hope that when you have time, please check this on Google to understand more about the Kiriya Chitta. Yeah. For worldly beings like us, our mind is mostly based on two things, like and dislike, and then wholesome and unwholesome. Wholesome and unwholesome, good or bad. Kusala, kusala, good or bad. This is the two sides of things that we always perform in our life. Even though good person, but still commit bad or sin also. And bad people also can do good things in this worldly life. But for those who have developed their mind up to the optimum level, unshakable mind, unmovable mind like Arahant, no more defilement or attachment that can shake their mind to be happy or unhappy. So when they come to this stage of mind, their action will have no result. No more result means no more rebirth. You don't have to be reborn again to enjoy the fruits. So this is the consciousness of an Arahant. It only present in Arahant. Whatever they perform, that will be no more giving result or no bearing of result. Because they don't attach with these two concepts. Their mind is fully free from this concept of good or bad. So whatever they do, just in the citta that feel compassion or loving kindness toward all beings. No discrimination, no any expectation. So this, each and every one of us can develop ourselves up to this stage. So we just keep trying, keep performing good. And one day we will feel agitation and we want to, we become like here, when we come to this stage of detachment from everything. When there is no root of attachment, your mind will move to this stage step by step, detachment. But in the name of worldly beings, our mind every day is feel attachment. We have the root of attachment within good or within the bad each and every day. Whatever action we perform, less or more, fewer or more, we have attachment towards good that we perform or towards bad that we perform. See, like and dislike, like and dislike. So it produces to greed, sometimes produces to hatred, because there is a big sponsor behind it, is ignorance. We still have ignorance. We know realities, but to practice is very difficult, not easily to be done by each and every one of us. But we know that this is wrong. But it's hard to quit, to abandon everything. Even the profession that now we are learning, like soldier or fisherman, for those people, they may say, I cannot do that because this is my job, this is my life. If I don't do that, what else should I do, like that? How can I feed myself or my family? Yeah, this is just excuse, right? Excuse what? Excuse because the universal law is what? It's very justice. Whatever you do, you will get. So that's why the Buddha want to reveal the truth. So we just learn the truth and try to practice, try to develop ourselves to how much extent we can practice. Okay. ឡើយយើងចូល right livelihood. Okay. ម៉ោងប៉ុន្មានហើយ Okay, so we just go to right livelihood. In the book also we just read out, and now we want to write down in short for you. Right livelihood. Okay, Samma Ajivya ណា
Sama Ajiva. In Anguttara Nikaya, okay, into the English, the Tripitaka, in Anguttara Nikaya, you can find this in Google or in Tripitaka book, English Tripitaka, Anguttara Nikaya, volume 3, 208. The right livelihood means do not trade in right livelihood. Okay, do not trade in វាចាក់នៅមុខចំនួននេះទេ Okay, 5 យ៉ាង Okay, 1. Okay, weapons, trade living beings or human, real living beings. 3. Meat or flesh. Even we breed animal for slaughter also have to be avoided, causing harm. This point, when we teach to our Cambodian fellow, there are so much of criticism toward our monk because the monk do not drink because they need to sell this in Cambodia. Yeah, so a lot of criticism. About alcoholic drinks? Yeah, yeah. Yes, they said you shouldn't teach this, otherwise we cannot make business all over the world. But we have to study the truth. There might be some time when the seller of alcoholic drink become agitated and feel, oh, it's meaningless. We should find a better job than this, which do not cause harm or cause to weaken the intelligence of others, because it has a bad karma, bad result when we do this, because we are the cause of that. So they should change the profession or trade. Yeah, do not trade in this. Should be avoided. If we don't know, we will just become more attached in the wrongdoings of ourselves. So it become the bad karma or the bad action will become more heavy and heavier. But if we know, it can at least you may feel afraid sometime to do the wrong action. So it's good to know. Yeah, like for example, there is a question asked to the Buddha. For example, a person who knows that action is wrong, but he still do that, and another person who he doesn't know that thing is wrong, that action is wrong, but he also, as a result, he also done it. So between these two people, who is creating heavier bad karma? The one who has the intention of doing something bad. The one who? The one who has the intention of doing something bad. The one who knows he's doing something bad. Okay, ask him in Khmer. កណាប្រយុទ្ធសួរគាត់មិញថារឿងដឹងនឹងមិនដឹងហ្នឹងវាតាក់ទងនឹងការប្រព្រឹត្តអំពើរបស់យើងដែរដូចមានសំណួរមួយសួរថាអ្នកដែលដឹងថារឿងនឹងខុសហើយតែនៅតែធ្វើនឹងម្នាក់ទៀតអត់ដឹងថារឿងនឹងខុសទេប៉ុន្តែធ្វើអកុសលកម្មហ្នឹងដូចគ្នាតែមួយហ្នឹងពីរនាក់ហ្នឹងនរណាបាបជាងមានទោសមិនចឹងនិយាយតាមច្បាប់កម្មផលទេណាអត់និយាយច្បាប់រដ្ឋទេ អ
Cái này bạp ngân chiêng cho nên nâng nơi nông mình lên bánh ha ấy có bè để cái sen lục bọ sài này. So in the law of karma, it is no injustice. It is very what we say justiciable and very fair. The law of karma, whatever a person do, it will bear the result in the same way. So in the universal law or the law of karma, the person who does not know will commit heavier karma. There is an example when the Buddha he compared to example of a person who doesn't know that there is a ball of fire. Then he catch or touch the fire without knowing this is a ball of fire. Then he will what? He will become burnt more than a person who knows already that this is a ball of fire. If he were forced to touch or to pick up a ball of fire, he may just try to prevent himself from getting burned. So in this case, those who doesn't know will get heavier karma in that sense. What, for example, about if you can think, if there is a doctor who gives a medicine to a patient and doesn't know it, but the patient is allergic to that medicine, the doctor is trying to help the patient get better, right? Yeah. He's trying to cure him and all his That is in different case, because everything the karma it always based on in our intention whether bad or good. But these two people they perform the bad karma the same, right? Each and every person perform the same karma, perform the same action. So the result will be depends on their knowledge. The result giving depend on their knowledge. Just like when you try to create or perform any business, so the result giving depends on your wisdom. If you know more information, if you have more right attitude, you're gonna gain more than the other. So in this term, a person who knows, he will be able to manage more things in order to prevent himself from getting burned in this case. So even me for myself, before I have never read this sutta, this comparison, I also guessed it wrongly. I thought that the person who knows will get heavier karma, just like the law in our country. A person who knows and still commit, for example, they know that, for example, those who work in the law area, for example, and when they commit something wrong, they will be more blamable because they know and they still commit that, right? Yeah, even the monk, when we always preach to our people, and when we commit something wrong, we have become more criticized by the people rather than a normal or foolish person. Sometimes they say, because this person is foolish, they don't know, so don't mind them. But those who know, they will be more blamable. But in the universal law, it's different. No discrimination. It's very fair. What is the name of the sutta? Okay, I think this នឹងមានសម្ដែងនៅក្នុងប្រសូតអីទេណាដែលប៉ុន្តែនេះគឺណាខ្ញុំណាអានពីមលិនបញ្ហាសុតាណា This is also another source from the Buddhist text. You just check about that. Milinda បញ្ហាសុតាមានណាមិលិនបញ្ហាហ្នឹងវាមុនខ្មែរយើងអត់មានបកប្រែខ្ញុំណារៀននៅស្រីលង្កាកណារៀនភៅអង់គ្លេសដែរមិលិនបញ្ហាហ្នឹងណា Yeah, Milinda Panya Sutta. The discourse on the question of the King Milinda. This is very intelligent debate between the wise king
versus with the wise monk wise scholar monk yeah so very interesting you can find it on Google also yeah Melinda Panya Sutta okay នេះបាយទៀតណារៃអូខេរៃ livelihood ទៅមកអត់ចប់មួយទេដល់ម៉ោងណាលុបទៀតណាកាត់ចូលឡើងលុបណាម៉ោងប៉ុន្មានទៀតអូដល់ម៉ោងប៉ុណ្ណឹងអូខេtomorrow is Saturday right okay so I just write down in brief the right livelihood okay okay do not trade in what oh cái này lục chào với nhau hay Just the last one. okay The last one. okay muối weapon two living being nè flesh or meat number 4 cái tiền nè yeah last one is poison អញ្ចឹងចំនួនឬក៏សមាអាជីវៈការចិញ្ចឹមជីវិតដែលត្រឹមត្រូវហ្នឹងនៅក្នុងគម្ពីរអង្គតរនិកាយប្រសូតលោកថាចំនួនដែលត្រឹមត្រូវហ្នឹងមុខរបរដែលត្រឹមត្រូវហ្នឹងគួរវេចាក់នៅមច្ឆាជីវៈណាចំនួនខុស5យ៉ាងទី1លក់អាវុធសាស្ត្រាវុធណាសាស្ត្រាវុធអាវុធយុទ្ធភ័ណ្ឌនៃអាវុធបល័យលោកអីហ្នឹងណាកំរោស៊ីមុខរបរលក់អាវុធលក់ដាវលក់កាភ្លើងហ្នឹងក៏វាខុសច្បាប់សាសនាហ្នឹងច្បាប់សាសនាចង់និយាយថាវាមានបាបកម្មនិយាយអីសាមញ្ញទៅគឺវាមានបាបកម្មច្បាប់កម្មផលអត់លំអៀងអត់មានលេសថាអាហ្នឹងជាការងារចិញ្ចឹមជីវិតរបស់ខ្ញុំមិនឲ្យខ្ញុំធ្វើអញ្ចឹងមិនកើតហ្នឹងមួយទៅហើយ living being ជួញដូរមនុស្ស human trafficking or something ជួញដូរមនុស្សណាគាត់ living being ណាជួញដូរមនុស្ស or we can say human trafficking ណាស្អីចេះOkay, human trafficking ជួញដូរមនុស្សអាហ្នឹងខុសនឹងច្បាប់រដ្ឋទៀតហ្នឹង human trafficking ក៏ប៉ុន្តែពួកនេះសិតតែខុសច្បាប់រដ្ឋដែរហ្នឹងដូចលក់អាវុធលក់អីហ្នឹងបើរដ្ឋអត់អនុញ្ញាតគឺមិនអាចធ្វើបានទេដូចប្រទេសយើងមិនឲ្យកាន់កាភ្លើងណាបើអត់មានការងារត្រូវកាន់ទេណាកណាអូ flash ណាអាហ្នឹងគេអត់ថាបើកណាគាត់ធ្លាប់រករឿងបងប្អូនកណាដែរគាត់ចិញ្ចឹមសត្វលក់យកសាច់ហ្នឹងណាOkay, flesh and meat. Somebody the young like we breed animal for slaughter also have to be avoided. Young ចិញ្ចឹមសត្វលក់យកសាច់ទេពីព្រោះវាអីពីព្រោះវា cause harm to other beings. We breed animal យើងចិញ្ចឹមគេមែនប៉ុន្តែទីបំផុតយើងឃើញយើងយកសាច់គេទៅលក់ដូចយើងចិញ្ចឹមជ្រូកចឹងអាចិញ្ចឹមហ្នឹងវាមិនទៅខុសធម៌ទេប៉ុន្តែខុសពេលដែលយើងចិញ្ចឹមហើយយើងមានគំនិតដើម្បីលក់យកសាច់ណាអញ្ចឹងជីវិតរបស់សត្វហ្នឹងក៏ត្រូវបាត់បង់ដោយសារតែផលប្រយោជន៍របស់យើងអញ្ចឹងហើយបានព្រះអង្គថាចំនួនដែលខុសហ្នឹងការចិញ្ចឹមសត្វលក់យកសាច់ក៏វាមានបាបកម្មចិញ្ចឹមមាន់ចិញ្ចឹមទាគោក្របីហ្នឹងអញ្ចឹងយើងសិក្សាឲ្យដឹងទៅញាតិញោមអីដែលមិនទាន់បានដឹងទេអាហ្នឹងក៏គិតតាមច្បាប់កម្មផលវាមានបាបកម្មណាចំនួនអស់ហ្នឹងយើងវាចាក់បានយើងវាចាក់ទៅបាទអ្នកវាចាត់បានក៏នៅធ្វើអញ្ចឹងទៅធ្វើមិនអាហ្នឹងណាជារឿងរបស់បកគោរៀងខ្លួនហើយមួយទៀតចំនួនមួយទៀតគឺ alcoholic drink ណាលក់ស្រាលក់បៀណាហ្នឹងក៏វាមានបាបកម្មដោយសារយើងដឹងហើយគឺស្រាហ្នឹងធ្វើអីអប្រាជ្ញាធ្វើគេវែងស្មារតីធ្វើឲ្យកើតអំពើហិង្សាធ្វើឲ្យអីចឹងណាគឺប្រភពមកពីស្រាអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងលក់មុខរបរលក់ស្រាលក់អីហ្នឹងទៅក៏វាមានបាបកម្មដល់យើងអញ្ចឹងយើងសិក្សាឲ្យដឹងទៅរឿងធ្វើបានជារឿងរបស់មនុស្សរៀងខ្លួនទី5គឺលក់គ្រឿងពុលណាគ្រឿងពុលលក់ថ្នាំកដោឬថ្នាំពុលថ្នាំពឹសអីណាទៀតណាអញ្ចឹងតែប៉ុណ្្នឹងយើងដល់ម៉ោងណាចាណា Yeah, in short the lay Buddhist
the right livelihood should avoid from causing suffering to sentient beings by cheating them or harming or killing them in any way. For the Buddhist monk, the right livelihood should be living from alms round or receiving foods, but not accepting everything and not possessing more than is strictly necessary. នៅក្នុងសភៅអង់គ្លេសមួយទៀតគេថាចេះថាសម្មាអាជីវៈសម្រាប់ព្រះសង្ឃហ្នឹងគឺថាការងារឬក៏ការចិញ្ចឹមជីវិតដែលត្រឹមត្រូវសម្រាប់ព្រះសង្ឃដោយសារព្រះសង្ឃអត់មានប្រកបមុខរបរចំនួនជួញប្រែទេអញ្ចឹងបើសិនជាលោកប្រកបមុខរបរចំនួនជួញប្រែវាឈ្មោះថាមច្ឆាជីវៈហើយណាដូចថាយើងមានមុខរបររស់ស៊ីអីដូចប្រសក់អាហ្នឹងវាខុសហើយវាខុសជាពីមច្ឆាជីវៈហើយនិយាយឲ្យត្រឹមទៅណាអានេសនៈ21ហ្នឹងគួរវាចាកហើយរស់នៅដោយសមាជីវៈហ្នឹងគឺប្រសង់លោកនិមន្តបិណ្ឌបាតណាទទួលនៅចង្ហាន់បិណ្ឌបាតដែលពុទ្ធបរិស័ទប្រគេនហើយក្នុងការទទួលហ្នឹងក៏មិនទទួលយកនៅអ្វីដែលវាលើសពីតម្រូវការដែរកាលណាយើងទទួលលើសពីតម្រូវការចង់បានហើយចង់បានទៀតមានការជាប់ជំពាក់វាប្រព្រឹត្តទៅជាមច្ឆាជីវៈគឺការចិញ្ចឹមជីវិតខុសអញ្ចឹងសម្រាប់ប្រសង់សមាអាជីវៈគឺត្រូវមានការប្រមាណក្នុងការទទួលនៅគ្រឿងបរិក្ខារដែរដូចថាញាតិញោមជ្រះថ្លានឹងយើងទៅគេថាប្រសង់អង្គណាមួយលោកល្បីញាតិញោមចិត្តតែមកតែមួយអង្គហ្នឹងអញ្ចឹងទៅយើងមានការចែករំលែកទៅយើងប្រព្រឹត្តត្រូវនៅក្នុងសមាអាជីវៈបើមិនអញ្ចឹងទៅចិត្តតែបានតែឯងអត់ចេះចែករំលែកខុសធម៌ពីព្រោះវាកើតលោភៈណាហើយមួយទៀតគឺអនេសនៈ21ដែលជាធម៌មិនចម្រើនជាបលពោតនាំឲ្យកង្វល់ដល់ការបដិបត្តិការចម្រើននៅគុណធម៌អញ្ចឹងប្រសង់យើងលះឲ្យបាននៅអនេសនៈ21មុខរបរដែលខុសពីដូចថាប្រសង់មិនត្រូវមានមុខរបររស់ស៊ីចំនួនអីទេអញ្ចឹងយើងលះចំនួនទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យបានទៅឈ្មោះថាយើងមានសមាអាជីវៈសម្រាប់កុហកគឺការចិញ្ចឹមជីវិតទាំងឡាយណានិយាយដោយខ្លីមិនបៀតបៀនមិនធ្វើទុកបុកម្នេញដល់អ្នកដទៃមិនកັບកេងប្រវាញ់អ្នកដទៃមិនលួចឆក់មិនប្លន់មិនពុករលួយកេងប្រវាញ់លើញើសឈាមគេមិនបង្កនៅអំពើអយុត្តិធម៌លើគេណានឹងទៅឈ្មោះថាមាននៅសមាជីវៈហើយបើចំនួន5យ៉ាងនេះគឺមិនជួញណាមិនជួញអាវុធសស្ត្រាវុធមិនជួញដូរមនុស្សភេទណាឬក៏សត្វមានជីវិតមិនចិញ្ចឹមសត្វដើម្បីលក់យកសាច់ហើយនឹងមិនលក់នៅគ្រឿងសវឹងសូរ៉ានិងមេរ៉ៃផ្សេងៗនឹងគ្រឿងពុលគ្រឿងពឹសអញ្ចឹងវាចាក់ចំនួន5ប្រការហ្នឹងកុហកឈ្មោះថាសមាអាជីវៈគឺចិញ្ចឹមជីវិតត្រូវហើយណាមែនទេសូត្រនេះនឹងចប់ចុងម៉ោងបាទញោមស្ដាប់ផងសូត្រ តងជាមួយនឹងកិរិយាចិញ្ចឹមជីវិតត្រូវគឺសមាអាជីវៈគឺធ្លាប់បណ្ឌិតលោកគ្រូអគ្គបណ្ឌិតលោកតែងថាអត់ឃ្លានមានក្ររបរត្រឹមត្រូវជួញដូរក្នុងផ្លូវនៃសប្បុរសផ្លូវលោកផ្លូវធម៌មិនឲ្យមានទាស់ផ្លូវល្អឥតខ្ចោះមានអង្គ8អញ្ចឹងពាក្យថាផ្លូវលោកផ្លូវធម៌មិនឲ្យមានទាស់ក្នុងកន្លែងនេះដូចលោកគ្រូលើកពីចំនួន5ប្រការខុសអញ្ចឹងគឺថាចំនួនខ្លះត្រូវផ្លូវលោកតែខុសផ្លូវធម៌កណាចំនួនខ្លះទៀតខុសទាំងផ្លូវលោកខុសទាំងផ្លូវធម៌អញ្ចឹងដើម្បីឲ្យជីវិតមួយបរិសុទ្ធក្នុងការចិញ្ចឹមជីវិតបានគឺតើតែចំនួននោះផ្លូវលោកក៏មិនខុសផ្លូវធម៌ក៏មិនខុសដូចចិញ្ចឹមជីវិតចិញ្ចឹមសត្វលោកជាដើមមិនខុសផ្លូវរដ្ឋទេមិនខុសផ្លូវលោកទេតែខុសផ្លូវសាសនាខុសផ្លូវធម៌គឺអត្តាnăngឧបមាកាត់ថ្វាយកខ្លួនឯងជាគ្រឿងប្រៀបធៀបបើយើងស្រឡាញ់ជីវិតយើងសត្វក៏គេស្រឡាញ់ជីវិតគេដែរដូចពេលដែលយើងសម្លាប់គេអញ្ចឹងវារើវាបំរាស់វារត់ហេតុអីបានជាវារត់ដោយសារវាចង់រស់ឧទាហរណ៍ថាគេយកកំបិតមកដាក់កកយើងភ័យយ៉ាងណាសត្វក៏វាចង់រស់ហើយវាភ័យដូចគ្នាដែរអញ្ចឹងមានប៉ុណ្ណឹងគ្រូ Mister, anything you want to share? Anything you want to share concerning the right livelihood? Okay. I don't know if there is anything I can share. Anything you want to share? Okay. This is a weekend last day. Yes. I think it is very interesting to learn about right livelihood in Buddhism. Yeah. I think it is a bit surprising if you don't know a lot about Buddhism in the first place.
but I think it's a good principle that your trade should not be something that deals with hurting other people. So what about you think about the profession of soldier and fisherman? Now you understand a bit about that. It is difficult to say because I don't want to say anything bad about soldiers or fishermen, Yeah. but I understand that for myself, I would not choose such a profession, but I cannot judge others who do otherwise. But we just learn what is the reality. Yeah. Yes, We should know. it is about that is the teaching of the Buddha, Yeah. and you cannot be different from what the Buddha said. If I understand correctly. I hope I do understand correctly. Yeah. Thank you. Anyway, Thank just you. Sharing idea. Yeah, no, it's very interesting to Nothing learn about the sharing. teachings and to. I think that what it makes me think of is the concept of sin in Christian religion. So I wonder a lot about because there are many rules, and for the laity, it's not so easy to follow all those rules at the same time. And maybe in Christianity, you would think if you do not follow one rule, then you don't have to follow any rule at all, because if you don't follow one rule, you have sinned already. So there is no purpose in following the other rules because you already have done something very bad that ought to be punished. But in Buddhism, there are many different rules, and I am curious to know if there is one rule that you cannot follow, should you still follow the others or not? In many ways. Yeah. And it is not either white or black, it is more like shades of gray. It is more nuanced, I think. Yeah. So I think this is a very interesting topic. Okay. I cannot wait to learn more. Thank you very much. Yeah, you're welcome. អរមេចូលរួមណាអញ្ចឹងយើងដល់ម៉ោងហើយអរគុណច្រើនបានចូលរួមរបស់ព្រះអង្គណាអញ្ចឹងយើង we come back on Monday ណា It's Friday right Yes. Okay អញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងចុះ On Monday. Okay